Nos vemos otra vez con mi canal Shabai Shabai con iu Soy yo Yu y él es mi sobrino Sean. Hoy todavía estamos en Celebamos el Año Nuevo, China. En tailandés se dice Wan Truti. Es tradicional de los chinos que el día de Año Nuevo tienes que pasear. Hoy venimos a pasear que se llama Mahamchiara y Cada año el universidad organiza el festival, la que se llama Fe Es como uno tianguis trae la que se vende todos los productos sobre las acreeduras y también la, las comidas. Entonces venimos a que hay. Pues es como tianguis, la que se vende todo, para o sea, que lo Comidas, bebidas, ropa, accesorios. Dice que todos bien días no terminamos. Eh, ahí está vendiendo los rectas y árboles. Todo el día el evento estabas para allá, para allá, para allá. Son maratón no, se lo cuesta 200 más Y hay comida coreana ajo en tailandés se dice craciam cebollas guajón como se lo ve en que las cebollitas nosotros utilizamos el pequeña porque las cebollitas rojas pequeñas le da más el olor rico y también el sabor es más rico también de las grandes y sobrina está comprando el agua ordenar el café de ไทยแลนด์เดซิฟิเซ่น้ำแตงโมปัป wow so or OR ่นมีมาม่าเลยรอดิค่ะน้ำหอมสดๆเอาว่าถึงบุฟเฟต์สลิปโกสตาเบนเตบาคุณโรเบิร์ตส่วนทีเลยก็กาแฟเดซาร์ติอาสลิปโกสตาโคเรนตาบาอยากพิเศษเกลเดงกี้เซ่หมวยแกรนด์เดส Nosotros estamos viendo que vamos a comprar para la cena. No sé qué vas a comer, ¿verdad? Porque hay muchísimas comidas. ชารตเอิไตยแลนเดซเซเลสเคหมูชาโรติ้แคปหมูยราเซลลคอมรามุสบ้ารัเป็นแคปหมูเซโรเอสเตซึรัส Yo creo que es importada, ¿no? Conejo se dice Kratai Aquí nosotros no comemos conejo, se lo creemos como mascotas. Ratón. En tailandés se dice lupme o cartitas. Este a un grande, entonces nosotros ya vamos a caminar de esa. Vamos a comprar la comida. Aquí mi hermana, ella va a comprar los camotes japonés. En tailandés no sé, mangi Se lo vende a 100 gramos 30 baht. Ahí son los daifuku. Es también el tipo postre japonés. Dentro es la fresa. Afuera son las masas que he hecho de arroz. Y luego, cada palo de la postre es el sabor caliente. Vale 15 baht de cada uno. Aquí vamos a comprarnos el mango. Mamun bao son pequeño mango. Y también si quieres se puede comer con este salsa estos son los postres se llama roti Saimai los postres tailandeses estás haciendo el roti con la masa fresca y luego เทนเกมคอนแอลโกดอนเดอาซูกะเซอนเดออลดอเดอาซูกะเซยามาขนมลาจมยดิฟิซึปลาขนีกนี้นเซวามสอะคุณรสอันนีลมาเกลามาซาเอเโเดอนมลาอารนาเดอาโรค เสย์มเข้าถานเสปอตร์ไะเดสซอลโลสอารอสเปกาโโซดูเซเลโปเนเอินบัมบูแล้วก็เซลลโเซนเอินบัมบู

Salai con aún. Aún es un guac porque este algas parece un guac o esa sete salai. Se come con esa salsa. Ya se termina de caminar porque ya estamos cansados. Mi sobrino está comiendo huevo de cordones. Se dijo, cuando regresamos a la casa, Vamos a probar todas las comidas que compramos Ahora vamos a probar el salmón en salsa de soja estilo coreano En tailandés se dice Salmón dong si Aquí es Cún dong Camarón en la salsa de soja estilo coreano Salai puang angun Alga marina que se parece a uva Este es de los camarones y salmón Tienes que comer con arroz de vapor y colas, algas marinas, cerco, aquí y también sasa de mariscos, este de estilo tailandés. Alga, se lo pone poco de arroz, el samón, el sasa. Está bien. Ahora vamos a jugar el camarón. Lo mismo que se lo pone alga, arroz, el camarón. Ahí entro pone poco de salsa, Pero pone todo una vez. No es tan rico porque rico, okay. yo se lo come más rico que esta, pero está bien. El soma se lo cuesta 120 y luego el camarón 100. Alga marina es la que parece uva. Yo nunca se lo come esta, ¿no? pero ahora me voy a comer. Se come así, se lo pone salsa de, de seafood de esta. Me voy a poner arriba. Voy a comer. Las algas no hay sabor sin sabor, pero la textura es muy crujiente Es cuc, se lo mastica, es muy bueno. Me gusta, me gusta. vamos chicharon. Mi sobrino está comiendo el Me voy a comer.

Lo que compramos, ¿no? Este chicharrón, como chicharrón rebanado. El pedazo pequeño. Así, así. Cuando comes chicharrón, debe que comer con las grasas. Ahí están grasas Me gusta más con las grasas. Me voy a comer solo primero. escuchar Rico. Ahora me voy a comer con el salsa de cejudo. Mmm. ¿Ustedes recuerdan el caldo ayer, la que utilizamos para la ofrenda, la que ofrecemos a los dioses en nuestro ancestral ayer? Ahí está, me gusta mucho. Son caldo de bambú, la que ve aquí transparente se llama unzen sen, tallalín hecho de fijol verde. Y luego este negro son hongos chinos. El bambú se dice nomás. Cuando comemos comida tailandés los cubiertos la que nosotros utilizamos son chon, cuchara, som, tenedor. Chon som. Mmm, oh, está bueno. Mi mamá se lo cocina el calor Mi hermana se lo compra esta. Es una salsa tipo Namkrik. Namkrik pra salit. Hecho de pescado seco. Comen con arroz y verduras. El arroz de vapor. Namkrik pra salit. Ahí está. No tan picante, es poco dulce uh -huh. y salado y ahora se lo pica. Ajá. Eh, sí. Es picante, pero no demasiado, demasiado. Pero es, es muy rico, me gusta mucho. Es muy bueno si come con las verduras, pero en mi casa hoy no tengo verduras. Uh -huh. Ahora me voy a comer mixta: alga marina, arroz y me voy a poner esta salsa. Es picante, pero es muy bueno. ¡Sep! Um -hmm. มันเว่าก็ไมออสลกิสเมพีรสเอเฟเลียตสาใหม่ก็ไม่มคุนโกสเซเบอร์เร่เอคอลเอดรลเวนเอรโค่าเดอะปันดันเวมือนกมลโลสเลอรุ่นเค่าอีเลโกสลอุ่นเน่สาใหม่เอชเร์เดอะอาซกะมันสวยสวเวอลเค่ละประเดิสเบโย pacitos ¿no? huele bien y riquísimo ahora vamos a probar otra postre. este se llama jaulam jaulam es el arroz pecajoso dulce y luego se lo cose en bambú hay uh, arroz pecajoso blanco y luego hay arroz pecajoso negro este es el, el tamaño más pequeño que compramos y también es muy adorable porque ellos nos dan las charas que he hecho de bambú también primero yo me voy a probar el blanco el arroz pecajoso se lo cose con uh, leche de coco y también azúcar, es muy, muy muy rico, me gusta mucho, es suave, es dulce pero no demasiado dulce y luego tienes ese sabor de leche de coco, no es acetoso. es muy rico, es muy rico, me gusta mucho Y aquí es el negro, también es rico, pero me gusta más el blanco a unos también hay fijol negro ahí entre. En Tailandia nosotros se lo comemos los frijoles como postre. Bueno, ah, Ahora vamos a probar otra postre tailandés. Se llama La. Es muy difícil para la que conseguí comer porque este postre se lo vende en el parte del sur de Tailandia. Es la primera vez en mi vida también que me voy a comer este postre. Ahí está. Un toquecito de, de dulce, pero casi no dulce. Está bien, yo creo que es muy bueno si come este con el café o el té caliente. Me gusta. Mi sobrino le gusta mucho a capnú, los chicharrones. mango El mango pequeño, verde, conservado. Agria, ácido y luego dulce. Los camotes japonés manua y Oh, se ve muy rico, ¿no? Es como el camote, lo que se vende allá en México también. Solo que en Tailandia tienes que importar de Japón. Pero ahora los campesinos ya están sembrando este escamote dulce. Este es el... Daifuku, el postre tipo japonés, la que entro está relleno de fresa, afuera es la masa y luego cada diferentes colores le dan diferentes sabor Nosotros lo compramos chocolate, té verde, crema pastelera, huevo salado. Entra es la crema pastelera. Entonces nosotros equivocamos. Entro no lo hay fresa porque el, el fresa debe que compre el otro bola más grande. Entonces nosotros piensas que ahí es la fresa, pero no lo es. Este es la masa de arroz y entro está rellena de la crema pastelera. Oh, me voy vamos. Esta es la primera vez que me esa. esta. masa no es muy comentada abajo, como se dice cuando es así. Parece chicle, ¿no? Estuvo a ver, no está mal, pero no es mi favorito. Nosotros se lo probamos a toda la comida la que compramos de hoy de la feria. La feria de la universidad que se inicia desde el 28 de enero hasta 5 de febrero. La feria es muy grande, la que yo fui caminando. Solo es una parte pequeña nada más y también la feria se lo separado por parte, ¿no? parte de comida parte de mascotas, estilo ropa, accesorios para la cocina. Es gigante la feria pero como que llevo a mi sobrino y mi mamá, ellos se casaron Bueno, nos vemos que r e g r e s a r Si ustedes hay comentario o dudas sobre palabra tailandés o algo sobre Tailandia, por favor me comenta ahí abajo y muchas gracias hoy. ขอบคุณมากนะคะสวัสดีคร <t ap hale> <that> ับอะแล้วเจอไว้บาย